Jangan sambatannya haja mamajuakan konten kreator banua, tapi lawan kakawanan kada bisa. Isa Roeh Telu, buka lawang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Rudi Restebumi di channel Rudi Restebumi. Dan kali ini ulun handak membahas sedikit ada keresahan di dalam hati tentang konten kreator, para konten kreator banua khususnya. Karena ini sebuah pembahasan yang sangat menarik, handak ulun angkat lah, kayapa para konten kreator itu saling support satu sama lain, itu yang penting, dan kada memandang rendah konten kreator yang lain itu nah. Jadi konten kreator yang sudah banyak, yang sudah banyak subscribe-nya, sudah banyak ribuan viewernya, janganlah memandang rendah lawan konten kreator yang masih merintis dari awal, dari nol. Itu kada, apa ngarannya ya, kadada estetikanya. Handak menyinggung, handak bepadah lawan buhannya nih, aku nih, aku. Nah, seharusnya kada usah kaya itu. Handak minta pengakuan kada usah jua kaya itu. Jadi bila handak mendukung, teh dukung, dukung bebuhan konten kreator banua. Jadi kada usah ada sindiran, kada usah ada sikut-sikutan, kada ada ucapan kasar. Jadi konten kreator yang dari bawah ini, yang masih merintis ini merasa disupport inya, semangat, semangat inya, jangan dijatuhkan. Menagur itu baik-baik. Nah, itu menagur baik-baik. Kada usah nang sakali baucap langsung hilang, sakali baucap kasar hilang. Itu kada pantas itu. Kada pantas. Saapa garang umur channelnya dahulu? Aku handak tahu banar ai, channelnya tuh seumur apa bisa menjudge orang gitu nah. Amunnya terkait dengan peraturan-peraturan yang ada di dalam, misalkan satu grup, grup Facebook atau grup WA atau grup apapun, komunitas misalkan, bagi orang-orang mungkin banyak nang kada tahu lawan aturan. Karena saya pernah mengutip, aturan itu dibuat untuk dilanggar. Ada benarnya dan ada juga salahnya. Karena salahannya mungkin karena kada tabaca oleh anggota, kada tabaca oleh member. Nah, itu aja masalahnya, masalahnya miskomunikasi. Nah, itulah. Nah, nang ini, nang kita bahas ini konten kreator yang sudah di atas dan melihatnya itu kayak apa konten kreator yang di bawah. Apakah konten kreator yang sudah di atas ini kada hakun collab lawan nang masih di bawah, masih merintis, apakah kada hakun? Kita lihat haja kena lah. Misalnya ada konten kreator yang sudah tinggi banar, beanggar, beanggar misalnya handak membantui kawan, padahal ini kawan sabanua, sabanua lah, kawan sabanua, tapi dianggar jua, kan aneh. Misalnya anggarnya seini, kada kawa kah dikurangi lawan kawan? Amun kada kawa gratis ya saparu barang gitu nah. Itu seharusnya dipikirakan, saling bantu. Malajari dari pamulaan tuh kayak apa. Awalnya kita merintis tuh, amun kawa kita lah kayak aku saurang. Aku misalnya, contoh aja, bisi anak kita. Kehidupan anak kita kada handak kalau kita kayak kehidupan kita lagi halus. Pasti kehendak kita tuh kayak lebih mapan lah. Nah, kehendakku tuh yang kita merasai waktu konten kreator yang wahini sudah tinggi, bukan berarti aku sudah tinggi. Konten kreator yang sudah di atas banar, yang subscribernya sudah 50 ribuan ke atas, misalnya 10 ribu ke atas lah, coba pang diberi informasi gasan yang hanyar mamulai konten kreator, mamulai channel YouTube-nya. Jangan dimantahi inya, jangan dimantahi, beri dukungan supaya inya kada merasai jua perjuangan kayak kita bahari itu nah, perjuangan kayak ikam tuh nah, lagi bahari kayak apa. Beubah-ubah keyword, beubah-ubah tag, beubah judul, membaiki deskripsi, macam-macam. Supaya zaman itu berbeda sebenarnya sudah. Zaman itu berbeda. Jadi kada kawa kita maumpati, menyuruh inya merasaakan kaya kita bahari, kada kawa. Kaya kita menyuruh anak kita merasaakan perjuangan kita bahari itu kada kawa. Lain zamannya sudah. Itu harusnya dipikirakan ke situ, perjuangan kita tuh membentuk channel, membentuk sebuah komunitas, harusnya dikisahakan, aku nih perjuanganku kaya ini. Sistem YouTube itu berubah. Sistem YouTube tuh dari tahun, 5 tahun kemudian mungkin akan berubah lagi. Yang asalnya kada harus 4000 jam atau 1000 subscriber, wahini ada peraturan baru misalnya. Jadi kita kada kawa membawa aturan yang lawas ke zaman wahini, kada kawa. Kita bantu inya kaya itu nah. Kaya apa cari solusinya? Itu. Misalkan sub for sub dilarang, share link dilarang. Apakah solusi yang lain ada? Apakah ada cara lain? Itu haja. Bukan ditambahi masalah, tapi diberi solusi seharusnya. Mungkin pandiran ulun, ulun minta maaf dulu sementara. Mungkin ada yang tersinggung, jelas ai ulun menyinggung. Karena itu kada pantas, kada beestetika. Konten kreator tuh harusnya beestetika. Kada sembarangan. Jangan sambatannya haja memajuakan konten kreator banua, tapi lawan kakawanan kada bisa. Paham ai kalo?